Bon dia minis. Fazedu un klasifikason di mudjeris ki kuazi tudu algen sa ta manda-m el pa mesaji. Pamodi praia sa mal klasifikadu. Komu mi é di praia, dja es sa ta manda-m. Kuazi tudu algen ta manda-m. Ki ta fla, Bu kre mudjer ideal? Ba Orgos. Bu kre mudjer interesera? Ba Somada. Bu kre mudjer trabadjadera? Ba Santiagu. Bu kre mudjer parodienta? Ba praia. Pa titi, pa titá. Bon, nu ta seta. So go, ki kuza sta mal fetu. Pamodi oras ku klasifika mudjer, klasifika omi tanbe. Pa omi nha rezolve na ben klasifika omi mi. Po, kuza ka pode fika si. Ja ki N klasifika mudjeris, omis ten ki klasifikadu tanbe. Dja N faze nha inkéritu, mi gosta ta ben klasifika omi ilha pa ilha. Asi ka ta ten siumis. Aha. I sima nhos fla di baxu na nhos kuza ki nhos skrebe, sen ofénsa. Mi tanbê N sta ben faze kel vídiu li sen ofénsa. N ka sta ofende ningen. I dipôs N ka ten oi ningen ta skrebe baxu vídiu pa ben ofende-m, ha? Sen ofénsa. Uhum. Bu krê ómi sumuladu? Ba Maiu. Bu krê ómi mintirozu? Ba Brava. Bu kre omi suisidadu? Ba fogu! Ten un go ki N foi fajara kos go, pamodi ami é di la, Santiagu. Es N da, N da-s 3 klasifikason. Aha. Bu kre omi trabadjador, gresivu, mudjerista? Ba ilha di Santiagu. Aha. Bu kre omi parodientu? Ba Son Visenti. Bu kre omi malandru? Ba Sal. Bu kre omi mansu? Ba Boa Vista. Bu kre omi ruentu? Ba San Nikulau. Bu kre omi korderu? Ba Santu Anton. Ten un go ki nos tudu nu kre, é omi sériu. Kela nos tudu nu kre. Nhos kre omi sériu? Nhos ba Santa Luzia, la sta un monti omi sériu. Bon, klasifikason dja sta. Sen ofensa, ningen ka ta ofende-m li. Divagar na mundu.